Ndikulandiretu mpulogalamu inanso ya Dangalanga pano pa Times. Ndiye tsiku la lero tili kuno ku Mzimba. Chidwi chathu ndikufuna kulondoloza project ya university imeneyi imene tikuti Mombera. Kodi anthu akuno ku Mzimba za project imeneyi akudziwapo zotani? Kodi imene imayabwera kapena imene amalonjezedwa kuti kukhale university kuno zaka 5 zapitazo, chiyembekezo chawo chinali chotani? Mongopasana chithunzithunzi, Mombera University inabwera ndi maganizo a mtsogoleri wakale amene ali malemu Bingu wa Mutharika. Ananena kuti kuno ku Mzimba kuzakhale university. Ndiye term ya Peter Mutharika anayamba project imeneyi zaka 5 zapitazo, anabwera kuno nkuzayika mwala wa maziko kuti ntchito iyambike. Mmene mumamvera malipoti osiyanasiyana, ntchito inayamba yomanga nsewu ndi zina zotero, koma malinga ndi kafukufuku ntchitoyo inayima. Ndiye tifuna timve kuchokera kwa anthu kuno kuti mwina chimene akudziwa nchani za project iyi, komanso chiyembekezo chawo nkukhala chotani. Dzina langa ndi Feston Malekezo, tatiyeni tikhale limodzi. Project ya Mombera University ndikuiziwa bwino kwambiri, and ambiri kuno ku Mzimba timayiziwa chifukwa choti inayamba kuyambako anthu ambiri, even around that side analembedwa ntchito. Mene inayambiramo anangoyamba kupanga amati ku groundwork. Yes. Kupanga panga timseti ija, pano panapanga thala lija, as of now anapita. Okay. Anangopanga Anapita, palibepo omangaja. Panopa omangaja palibe. Okay. Anangopanga tharija, from there anapita ndikubweranso kuzapanga kusogolo kujeti kuti zina zake anapanga kongwesa ngati pang'ono. mpanda. Yeah, ngati mpandapanda chonchi. Okay. From there panopa anapita, ndiye situza liti, koma tindinkhawa kwambiri chifukwa tinanga si mmene anali pajapo, ena amagusako malonda kuja, enanso amalemberanso ntchito monga ma villagers Akuno ambiri ya akonkuno ya. Koma nomena imene imabwera project zaka 5 zapitazo, ine ngati amalonda chiyembekezo chanu chili chotani? Chiyembekezo chathu chinali chachikulu kwa basi, chifukwa nanga si ngati amalonda timaona ngati kuti sukulu ija kangoti yayamba, even university ija yayamba, okay, kumakhala na sukulu ambiri, ena amazapanganso maneti manyumba athu, even business athu izapitanso. Ngati ine ndikupanga stationery, that means zanga zayendanso kwambiri. Mukupanga photocopy, eya, mabuku kachanichani ana school gula izi ndizi stationery. Koma pano pamene anapitira is like sitikuziwa kuti chikuchitika ndi chani. Kotero kuti ikhale mwina nkhawa kubomako kuti alongosole bwino lomwe kuti chachitika nchani. Kutero kuti wapemba kuti angotipiti angomaliza university, chifukwa phindu lake kukhalanso kwa ife anthu akuno kumzimba, not only ifeyo koma even Malawi yonse, koma kwambiri ifeyo nanga si ndanaka kuti ena amapezako ntchito kokuja, timagwisako malonda, even angoti atha business yathu ikhalanso tani kukweranso kwambiri. Mwina china chimene mmaganizira kuti chingathandize kutukula boma la Mzimba ndi chani mmene mmaonera inuyo kuti koma mwina atatipangira chakuti, kutipangira chakuti, ndi chani chimene mmaganiza kuti atakhala kuti boma lachitapo, boma lino nkutukuka kwambiri? Choyamba angoti maza university ija, Mombera University, okay. Chachiwiri kuli maproject ambiri kuno kumzimba, okay. Angoti maliziraso office yako ya DC anangoyamba pa filling station pacha, I mean pa airport. Azoya kamiye mona uku kuli structure ina yake anangoyambaso sinate anangopitaso, Ndoti okay. inayamba kalekale ndi Inayambaso kalekale ya. Then number 3, stadium. This one stadium anangoyambaso. Then matimu azibwera kumamenya mpira amenepo. Kwambiriso kunoko Mabusiness kuli anthu model. ambiri amakota mpira, timakota mpira kwambiri, mabizinesi ayendanso kwambiri. Okay. Koma number 4 tili ndi bridge pa Chakazi, angotipangiranso limene, otherwise pano panthu akuvutika kwambiri from ma constituency ngati anthu ochoka ku Blala, Euthini, amayenda mtunda wotali kwambiri, even transport panopa yakwaso kwambiri chifukwa cha bridge limodzi pa Chakazi po. Project imene tikuiziwa kutengera kumene zilili project iyi, anthu awa akungotinamiza ife, ndipo kaya titenga ife anthu akuno ngati mwina ongokhala chabe anthu chabe ongogwiritsa ntchito, palibe chimene chikuyenda, moti tikunena pano ndi tchire lokhalokha. Koma amene sinamva kuti anayamba kumanga msewu kumeneko mpanda. Msewu anapanga msewu wokha. Mpanda anangoika gate yongomenya kuti ngati ka gate chonchi kuti anthu aziona ngati kuti kumusiko kugwirika ntchito, koma palibe chimene chikuchitika. Zaka 5 ilumba zadusapo. Palibe chimene chikuchitika, olo ndi foundation ya kuti apapa pamene ayika university kachanichani kulibe. Munaziona koma? Kwambiri, olo panopa mutha kunyamuka ukapita ukaona, kulibe chilichonse. Tinamva nkhani yoti amene amamanga anachokanso, nzona? Moti zimapira zimene anamangazo zakagetiko zikugumukanso. Zikugwa? Zikugwa zokha. Anali machina kamapangako chani ene akewo kaya. Koma amene imabwera project imene ya Mombera, ineyo mmayembekezera kuti zinthu zisintha motani? Ifeyo timayembekeza kuti zinthu zisintha chifukwa choti ndi ana amene mazoti pano pana akangoti kukhoza mayeso azipita pati pomwepo, koma chanzeru palibe. Kwa inu ochita ngati malonda, mmayembekeza kuti mwina business iso mwina nkupita patsogolo? Kwambiri, chifukwa kuti pakanakhala kuti pakubwera anthu osiyanasiyana, business yathu ikanatani, ikanapita patsogolo, koma papa palibe chimene chikuchitika ya. Ndiyeni mwina mawu anu akhala otani ku bomako poti akutimvera pano, akutionera pano? Mawu athu kubomako akhale kuti ifenso kunoko azitiona ngati anthu, asamakhala ngati kuti mwina kapena ndi zinyalala iyayi, koma aziona ngati anthu. Akalonjeza zitukukozo azitani, azitipangira, chifukwa apapo chonchi tikunena za university ya Momberayi, koma tilinso ndi mabridge uku kumoti anthu tikuvutika mayendedwe athu, akungotipanga ngati kachani kamene akupangira ine akewo. Timafuna tikambe nkhani ngati imenenso kuti boma la Mzimba lipite patsogolo, amene litukuke kapena lizikhala lolozeka kuti akamapakha ngati Mzimba akutukuka, ndi ma project ati amene muona ngati kuti angathandizire kuti Mzimba atukuke? Okay, ngati Mombera ija zitha kutheka, komanso ife kunoko kumene timadalira kwambiri, timadalira ngati anthu aku Euthini akamabwera kunoko, koma chifukwa cha mabridge awowo zikuvuta, chifukwa sikutukuka Mzimbawe. Bridge inaonongeka? Mabridge kulibe, mabridge kulibe, anachokachoka onse. Ndi zimatani nonso pano mayendedwe ake? Amakhala ovuta kwambiri, moti imene yagwera vula iyi choncheti ndi chinthu chovuta kwambiri, chovuta kwambiri, moti anthu akumaononga magalimoto awo akamalowa m'madzi muja, basi choncho. Ayi, chabwino, ndikuthokozeni kwambiri. Ya. Chaka chabwino chopambana. Inunso chaka chabwino kwambiri. Tathokoza kwambiri kubwera kwanu kuzanena, kuzamva mavuto athu akuti akunoko. Chabwino. Kuli mavuto akulu oti mwina anthu mkamaona chonchi kunena kuti mwina kumzimba kuli Ena bwino. Kamba za stadium chani? Zonsezo zinangoyima, palibe chimene chikuchitika, koma kuti chitukuko kumzimba chitukuko kulibe, kulibe. Ayi, chabwino, ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Mr. Nyirenda. Ndakuyamikani. Zikomo kwambiri. Ndathokoza kwambiri. Muli limodzi kati? Koma bwerani, bwerani. Inu nkhawa yanu ndiyotani? Tikukamba nkhani yoti kunabwera nkhani ya university ya Mombera iyi. Mukuidziwa? Azimene anena amene aja ndi zomwezo basi. Inu mwambuiza university iyi? Bwinobwino, even panopa titaukamuonesa. Musaondolozera. Mmene mayamba mayembekezera kuti zinthu zisintha motani kuno? Iyi maganizo kuti mwina mwake iyi kukhala kwabwino kwambiri. Kwa panopa ayi, ili Chabwino pamtunda. Palibe. Palibe. Kwa inuyo kuti muzanena kuti koma Mzimba panopa ndiye wafikapo, watukuka, mumaganizira chani kuti chichachitika kunoko? Ah, inuyo kujako ngati mukapanga zinthu zoti mwina mwake ifeyo tikhale bwinobwino, mabridge. Mabridge akhalepo. Ehe, masukulu awa. Masukulu amangidwe. Ehe. Ndiye kuti ime Mzimba azakhala kuti akuona kuti ehe. Chabwino, bacha Mr. Aaron Ngurube. Mr. Nguluwe. Yes. Ndathokoza kwambiri. Yeah. Munthu wankulu, muli bwanji? Tili bwino, muli bwanji? Ndili bwinonso. Zikomo. Tikukamba za project imene ya Mombera, mumayisatira bwinobwino? Kwambiri. Mumayidziwa motani project imeneyi? Project manager ife tinamvesedwa kuti akutimangira college kuti titamva zimene zinali osangalala kuti nafe kuno kukhala chani? University. University itayambika pamene paja, ife tikamadusa timakhala osangalala. Letaonera zaona kuti chinthu chija chikuoneka kuti chayima. Titafufuza kuti chinthu cha kapena muna mwake madonors kapena muna zachine zili bwanji, answer sitimayipeza. Simapezeka. Simapezeka. Ndapena timaganiza kuti nanga sikuna ndalezi ndimene zinalili kunoko. Amayitchulatu mmisonkhano mwakakhala, amayitchula. Kwambiri, kwambiri, koma palibe chochitika. Ni mpando khocha nditala mkati muja, foundation mulibe. Munaziona inuyo? Nakafikako, kulibe olo foundation. Ona akakhala pa msonkhano amanena kuti tikumanga university ku Mzimba. Nemfa mnene kuti sikumangidwa? Ayi, anamanga mpanda, mpanda waso ngati sogwani mwayi. Munaziona? Ndikukuza chokongoneka chokongola ndi tala uja. Koma ndi chinthu chokuti chikanakhala chokongolesa Mzimba. Mzimba. Chimene timayembekeza kuti chiwalisa Mzimba, chifukwa ine of course ndi Mchewa, koma ine ndimakhala Mumakhala kuno. kuno, munakhazikika kuno. Ndipo ndi 15 years ndili kuti? Oh, mwakhala Kunoko, nine kwathu ndi kunoko. Mwakwatira kuno? Konkuno. Ndiye ntaona za zimene zija nazo ti Mzimba ikongola. Nafe tikamakhala titi ndi ku Mzimba. Akukhala malo okongola kwambiri, koma kuona paka lero zaka zikudusa. So nkhani kuti bwanje ndi ife timakamba kuti muna mwake tikamacheze muna ife cha ndale zikumveka kuti kuno tinavota zakuti anthu aja anatikwiyira, mwina anatikwiyira, koma ndikukhulupirira kuti ngati zili choncho anthu akuluakulu asamakwiye nazo yayi. Chifukwa chinthu chija kupanga cha ziko sakupangira munthu mmodzi, sakupangira ine, iye asizachipani yayi, zichakupangira ziko. Mwinanso akozokhala anthu tikozokhala onyadira kumaza panga kuti wakuti ndi amene anapanga zakuti mzaka za wakuti anapanga zakuti, history yabwino kwambiri. Kotero kuti mukuwauza amene andala kuti ona pano kuti akamapanga chitukuko asamachikhala ngati kuti ndichawo, asamayang'ane mbali, chifukwa ngati akuyang'ana mbali asizithandiza. Tonse nda Malawi, tonse onanine ndi mchewa ndili kuno, tonse nda Malawi, kulibe kusankhana kuti awanda kuti nchimozimozi ndalezi ndalezi tisazitenge ngati kuti ndi za nyumba, ndi za tonse, awakonda icho, koma napa chitukuko I think tipange limodzi, tigwirane zikoli likhale limodzi. Chifukwa ndikukumbukira zaka zambuyo zankati Vision 2020 ine ndinkaganiza kuti kuzakhala mitala wabwino konkonanga ndikalekale, wafika 2020, koma Vision 2020 khanga ndi mademo. Vision yake tinkaleza mademo kangati koma ine sindimembekeza kuti nsewu panopa magalimoto awiri amakanika, imodzi yoti ipite kungalande ine iyende patala. Vision 2020 usiku pano panthu anasiya kuyendesa magalimoto ang'onoang'ono, ngozi kamachuluka sinde kuti careless yayi misewu. Ndathokoza kwambiri, zikomo kwambiri, ndithu. Mwandizi wa zina langa? Auze na baba. Ine ndi Andrew Mwanga. Mr. Mwanga. Nde kusentro kunde mbali yake kuzomba kumanda kuti akundilande. Ndilande. Kachere Flamingo kuja ndi kunali. Ndilande ndakundilande. Ticheze ndi chimwali nkatipo. Epanda kuzizi musangi. Koma kuti kutsogolo ku bridge kulibe nde zithabwa mwenda bwa. Okay, ine apapa ndilowera nsewu wa Manyamula. Koma patsogopo pali nsewu umalowera ku Eutini. Patsogopo kuli bridge achakazi, bridge okulibe anthu amazungulira ku Iswazini. Apa tolowera ku Manyamula pali bridge la njira apo poti magamoto madriver amayendesa magamoto monyengerera kuti bridge ilo mwina itha kupanga ngozi poti naonongeka. Koma kumbali ngoti anangoyamba bridge ija sinamalizike. Ndeno tikapita uko kuti makhati tinkhauti kodi tikafika kudandaula malo ake a bridge omwe anangoyamba nkuitsira komwe akaleyo sili bwino. Akuti zimene zachitanso kuti mina mitengo ya mataxi ikwereso kwambiri anse akumazungulira kwambiri ndizoona? Ya zimenezo ndizoona foti anthu akumazungulira ndi ma driver amadandaula nkhani ya fuel poti fuel mitengo yake so yakweraso. Ndi foti timazungulira tumalipira ndalama yochoka sana ndi mmene tinkalipirira kale. Ndithu. Timangamba za university ya Mombera. Mnamvako za Mombera University? Ya namvako za Mombera University. Ababa kudziwa kuti kuli Mombera University kuti mangochita kufunsa kuti kodi uku kuli chana kuti kuli Mombera University nangoona atala situziwa kuti inafikanso pamalo pompo kamangidwa university situkudziwa koma anangoyimiranso pompo nangoona kuti anthu aja omanga aja anasamuka anachokapo basi nangoza kuti zinthu zinde kuti zathera pati zathera papo. Koma pokhala wachinyamata umayembekezera kuti ikabwera university imene zinthu zasintha motani? Ukhawa wachinyamata umayembekeza kuti kubwera university ndoti maphunziro akunoko ku Mzimba at least ndoti tikhala kuti maphunziro aja opita pasogolo sizavutikanso pita kuma college ena mwina ku Mzuzu kwina kufika kuti tudzoti ku Mzimba nafenso tili ndi university ndiponso zitakupangisa kuti achinyamata ambiri ku Mzimba kunalimbikire maphunziro kuti udziwa kuti university yawo ili pafupi. Chidwi chitabwera. Chidwi chitabwera koma papa zikukayikisa kuti ka zinthu zozitheka kanditiro kande ena foti tinaindiso ndi hope kuti mwina titha kupita konko ta apapa tamba kukayikira kuti tipitako kapena mwina uzapita nathu foti sikumangika. Ndithu. Ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Pacha zina lija? Chimwemwe Chilwa. Chabwino. Ngati mukungotipeza kumene imene mwachunayi ndi Times ndiye programu yake ndi ya Dangalanga. Tili kuno ku Mzimba kumene tikulondoloza project imeneyi ya university, Mombera University imene inayambidwa kumangidwa mwina zaka 5 zadusa tsopano. Anayika mwala wa maziko mtsogoleri wa dziko lino apita Mutharika kuti ntchito iyambe. Tingokumbutsana kuti ndondomeko ya zachuma ya chaka cha 2019 kufikira chaka cha 2020 nduna ya zachuma Mwanamvekha analongosola kuti ndalama pafupifupi 54 billion kwacha zomwe akhala akugwiritsa ntchito pang'ono-pang'ono kuti chaka chino kuyikako pang'ono, Chaka china chikuyikanso pang'ono kuti ntchito isayime, ukuti nkudikirira atapeza financier oti apange fund a university imeneyi. Koma kodi anthu akuno ku Mzimba ntchito imeneyi akuyilondoloza motani? Nanga kuyima kwa project iyi kukwakhumudwisa kapena kwawadandaulitsa motani? Takhalani pomwepo. Mmene mayamba project munayisatira? Ah, sinayisatire, koma tinamangova kuti ukoko amanga university, kukhala ngati chitukuko chakuno ku Mzimba. Ku Mzimba. Ya, tinathokoza kuti ngati zingatere zikhoza kukhala bwino eti, koma kunoko timakona kuyankhula Chitumbuka, nitha kuyankhula. Yoyani. Ni yowoye. Ye, yoyani. Ya, pa nkhani ya chitukuko namo makayambira university kuya, tikaona kuti apa vinthu vili makola chomene, chifukwa kuti one, moti vambe ku university kutali kura, mbwewe vanaso vakwerenge pavichi vambenge vasambirenge pafupi. Two, nkhani ya mabiriji kuno ngakusuka chomene. Wanu uku ku pa Mjiri bridge vari kupanga ka vipira pange pange, tava ndikusuzika kuchumba pa Chakazi bridge, mtunda wa 2000 vanthu sokulipira 3000 chakuti, chifukwa chakuti chifukwa chakuti apa shortcut mbakuti mlanga nthu waitali eskwazini kwa munthu wakuyamba pafupi apa oti pa ngome yawo. Bridge bweza kungo. Ehe, so pa nyengo yo pakavira bridge pakalipiranga 1000 kuya pa ngome yawo, kwe mwaya uno kulipira 3000, para kwamba yo tini ili kukwera mtengo, chifukwa chakuti mtunda kupenda uvichi pakwenda mtunda utali chomene kwezera uku kweswazini na kuzweta nthembo kuyo tini ni uku. Eya, so pene vino tikumba kuti boma ngati chachite ngati vwira ndoti kuti pa nyengo ya kampeni para vakulonjeza vinthu vina ndi chomene ivo tikuyembekeza kuti kuno ku Mzimba vichitikengi kozasanga kuti mbwenu kuno Mzimba vinthu vira vikuchitika cha para kampeni ya mana vinthu visango va mana vira vose vakumbirinika. Achokachoka sakuonekanso. Sakuonekanso aya. Asi atinavotera. Tinavotera ya. Kunoko kuti tili ndi MP, koma sitikumuona ntchito zake ayi, sitikuziona ntchito zake ayi. Kapena mwina akubenzeresa kapena. Akutani? Mwina akubenzeresa kapena. Kubweseza. Za kampeni. Ah, ya nangasi amaluzaluza ndiye panopa wakuika kai mu mgoro para tikuyo mgoro. Zikazaza kena kabwereni kwa inu. Ah, situziwa kuti abwe ako, koma ayi sangabwere, koma vinthu pakuti tingakhumba isi kuti boma titivwire mayendedwe, mabridge eti, msewu ili uku iyi tikuli daily pa msewu tulipiranga ndalama, kwene msewu nja kugimika gimika chomene, matrafika kuti chomene apa kwene. Amakhala kusoko. Amakhala uko every day. Siwonongeka omwewo. Ehe, timalipira every day ndalama, every day 5000 2000 5000 2000. Yachani ndama? Akuti gambo ili ndi milandu yambirimbiri, koma milandu yake sitikuyona. Mwinake gamoto imakhala yabwinobwino, koma mati gamoto iyi ndi milandu. Ndiye everyday timampereka cha timereka ndalama, koma msewu wake uwu kuti muuone inu simungayendeko. Inunso mmayenda komweko? Eh, ndimayenda komweko. Ine ndi cent. Akuti ndi mmalipiraso ndalama? Nzoona, timalipira. Ndi mmalipira ndalama zoti zachani tsopano? Ah, Nakusesa kodi mali ndi ife sitikuziwa kuti ka boma lake ma criteria yawo ndiyo tani, koma every day tikadusa pansewu khala ngati uli ndi ngongole palipo, sungaduse kopanda ndalama. Ndi kusiyanisa kwake ngoti mini basi kandi wasenda chimodzimodzi, ndi kusiyanisa kwake sitikuziwa bwino, koma every day sitingaduse kopanda ndalama. Ndiye kungoti atiganizire kuti at least tiziperekako at least once a month, timaziwa ndalama zimapita mwambiri, kuti koza kuti thandizaso kuti apa tigwire chakuti, tipange chakuti ndi ichi ndi ichi, koma every day akutipweteka. Ndiye yosalapo titengepo chakudya, tikatise fuel, kagamoto ka 7 anthu 7 sikugwira. Sikugwira. Singagwire. Kotero kuti pempho lanu ndoti number 1 akonze msewu ndi mabridge. Msewu ukhale wabwino, komanso otenga ndalama pansewu at least azile once or two times a week, osati every day. Yes, kuti wawa ndithu. Koma once, osati Ukoma once, at least Monday tizipereka, oro kaikale Friday tizipereka, koma every day 5000 5000. Ndi madwa malisiti kapena zimatha bwanji pene? Nthawi zina imakhalapo in chapters woza kudula receipt, koma most of the time imangokhala basi nikakati tikambirana hey, milano tikuziwa kuti gamoto palibe ya perfect. Sizingatheke chikwa black number iliyese simalodwa kuti izinyamula anthu, koma tiziona kusiyanisa kwake. Nkhani inangogweramo imene timakamba ndi ya university. Inu ngati ama business umayembekeza kuti business izakwera motani university ikazatheka? Nanga ndinene kuti Kuti university yabwera kuno, tikuziwa kuti anthu akhala ambiri. Ambiri. Eya. Ana sukulu amakonda Ana sukulu kuyenda. amakonda kuyenda. At least timaona kuti aya, business ikoza kuthamanga. Chifukwa kuti nanga vuto lake ndoti boma ili limangolonjeza zinthu. Oh, atuluka kulonjeza kwambiri. Kungolonjeza, tipanga chakuti. Olali mkazi athawatu. Akoza kuthawa. Sitikuona kuti apapa akupanga chaka chakuti kuno, especially kuno kumpoto, iya. Tiyelekeze msewu uwu wachani? Mati wachakazi. Wachakazi. Anthu kuchita kuberekana tu, amachita kuberekana apapa pamsana kuona kulipira 5000. Mazi umu. Mazi ali umu apaso, ukoza kupanganso ngozi, anthu akoza kumira, sizimaziwi chikuti mukapita kukamtetekaso uko kuti bridge yake dzana ilo napitako ndi njinga ya moto, kuchita kunyamula mwamba njinga ya moto. Oh, kuti ine kusenza kulipira njinga ya moto? Kulipira njinga ya moto 4000, ine ndi mzanga uyu 2500 2500 kuwoloka. Anyamule njinga iyi. Koma kuti muzapiteko kuti mukaone inokha, mukajambule, mukaona kuti aya, uku anthu ali pamavuto. Zinthu zavuta kwambiri. Zavuta. Ndine mwenye Mfipa. Mwenye Mfipa. Ya. Inu kubadwira, kukulira konkuno kuMzimba? Ndakula konkuno kuMzimba. Nzika yakuno kupatero? Zika yeni. Yeni yeni. Eh. Tikambeza project ya Mombera University, mwizi wabwino bwino project imeneyi? Ndikuiziwa bwino bwino, koma ndi mbiri chabe. Komesa akumanga mukati mbiri mthanzo chani? Ayi. Eh? Tikati mbiri, munthu wangoyika mwala apa kuti ayi, mwalawo ndi wanga, koma palibe chochitika. Vandamangepo chichonse paMombera paja, zipilala zija anamanganso mbali muzikugwa. Zikugwa? Eh. Sindaona amanga nsewu kuzungulira panja paja, kongolesa bwinobwino. Ayi. Ndi mukati Thala yakeja ikung'ambika. Mungopita palibenso pa drain pompaja. Yeah. Koma kungopanga zina kuti aise, kuMzimba kwathu tapanga chakuti, koma kulibe. Kulibe chilichonse. Yeah. Omanga anapita ndikale. Oh, ananyamuka kalekale. Eh. Koma mwina amene imabwera project ino, chiyembekezo chanu mmayembekeza kuti Mzimba asintha motani? Ife tinali wosangalala kuti Mzimba usintha akatipasa university, chifukwa tindi ana ambiri kuno analemba form 4 koma palibe chochitika china chilichonse. Tikuti ayi, mwina tilani tiwatuma kumweko, palibe chochitika. Ndi awa makambaso za mafuso za Mombera University kuti kunambikanso project ina, mkwizi wa project imeneyo ya Mombera University? Mombera ndikuona, ndingoona msewu wokhawo, koma kuti ndinene za sukulu, umboni ndilibe. Anapitanso. Yeah. Ino imene imabwera project iyo, mmayembekezera chani monga ngati mmodzi woyendesa? Simmayendesa ndi galimoto? Eh. Mmayembekezera kuti moyo usintha bwanji kapena business itukuka bwanji university ikazakhalapo? Ife timaganiza kuti business yathu izapita pasogolo, chifukwa ngati malo akukula, ndiye china chilichonse chimakhala chikutani? Chikukwera. Chikukwera. Monga ngati especially kunoko kuMzimba, kuponderezeka kwambiri nkhani ndi mabuliji. Eya, ndiye kuti atikozere mabuliji ndi zina izo, kukhoza kukhala bwinonso ndithu. Ayi, chabwino. Ndithu. Ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Akulu, ndathokoza. Tichezenso ndi wachinyamata apa. Muli pa foni itu? Yeah, ati pafoni. Communication. Yeah, basi tunanga tipanga bwanji. Eti nkhani zachitukukozi muziona bwanji? Tiyamba nkhani ya university apo, munayisatira bwinobwino project manager ya university? Yeah, tikuyisatira bobo kuchokera pachiyambi mpaka napano. 5 years ikudusatu. Kwambiri. Mukuona kuti ikusuntha project manager? Project manager, ife tikuona ngati kuti palibe chomwe chikuchitika, chifukwa kuti project ija anangobwera ena ake nkuzangopanga konsewu nkuchoka, ndekenako nkubweranso ena amati tayamba kumanga, nke kupezekanso kuti akuti aboma sanapase ndalama, nde anapitanso ma China. Nde apa patukamba panopo ndizoti project manager kulibe anthu manager. Oh, anachoka konse? Anachoka, anapita. Kuchabe azilonda basi. Panopo malo amene aja anthu akumangochatisira panopo. Uko kusana kokakajambulisira. Basi, love jungle panopo. Oh, mmandija. Love jungle panopo. Ndikochita zachikondi. Eya, basi moti apa kuti mpite kuti mwina muli ndi mkazi funa kukacheza, mungopita umene kuja kungacheza bobo. Basi. Kwabwino bwino ngati kuliso anthu, ngati kulibe zolongosoka. Sono ino mmene imabwera project zaka 5 zapitazo, mmayembekezera chanji? Ife timayembekezera kuti Mzimba usintha, tikhala ndi malo abwino. Andi mmaziwa kuti anthu tikamakumana, ena akachoka uku, ena akamachoka uku, at least dziko limaoneka ngati kuti. Lili ngati kuti ziko anthu tikamakhala chonchi ndipo timakhala timagwirizana. Moti Mzimbaso akanaoneka okongola kwambiri kwambiri. Ndikugwirizireni kumaisha. Ine mmene inabwera university ya Mberwayi timayiganizira kuti itithandiza kwambiri kuno kumzimba, koma pamene zinangoti zayamba tinazikhulupirira kuti zinthu ziliko, koma pakali pano tikuona kuti sizikuyenda ndithu. Ndiye panopa tikuona kuti pamene anayika zipilala paja ayamba kugwesa anthu. Zayamba kugwa? Ayamba kugwesa. Ndiye anthu amene ayamba kugwetsa? Kugwesa kuti sanalipire malipiro. Oh, anthu amene amagwira ganyo kumeneko. Ya, ndiye zimenezo zikutikhumudwitsa kwambiri. Andi university imene imabwerera tinakapanga nawo business ngati ife madriver kuno kumzimba. Munapanga business motani? Chifukwa ina akabweresana ambiri, ife tizanyamula kumamizi azikaphunzira kuja, akatsekera kumanyamula kumapita nawo. Kwa ife chinali chinthu chabwino kwambiri. Osalepheraso ena amafuna kubwera paboma pano uzachita ziwiri zitatu. Ehe, nkhani yake inali yomweyo. Ndekuti lanu ni dandaulo tsopano kuti dandaula kwambiri kuti zinthu azitipangirako zabwino ngati kuno kumpoto tikudandaula ndithu. Pali ma project ambiri anthu amene aona kuti anangoyambidwa koma sakutha, ndizoona? Ndizoona. Pano tili ndi pa bridge pa Mnjiri apa, pa bridge linaonongeka ndikale, anangoyamba kusiya. Chakazi anthu akuvutika. Pano akudusira ku Eswazini bridge ni vuto kwambiri paja, palibe bridge. Oro mutapita paja mukaonepo mavuto alipo. Ndiye kuti mitengo mwakwezaso pamenepo? Sitinakweze mtengo chifukwa choti anthu ndalama alibe, kuli njala. Ndiye apapa zikuti dandaulisa kwambiri ngati fe anthu akumzimba kuno. Ndithu. Mnavomereza pa nkhani ya bridge, ndizoona? Nzoona zamene makamba chimwena. Kuno kuli mavuto kwambiri. Tiyese pa nkhani ya chakudya. Tini so is 5,000. Tini 5,000 pano. Kumacheni kumavenda 5,000. Kuyaso kuchiteni kula ku admai kula kuli line kweni 3,000 bali kweni kuli line. Ndakuli saso pachoko. Inda mdani 15 kgs ni ovoma kuli muntu waliyonse. So kuno kuli mavuto akulu kwambiri. Na boma chamene luchita sichiziva. Osimukuza chomwe boma likuchita. Fakuno palibe chichitika kaba MP wakuno kali MP wa mtundu bwanji na kansa waka maivili bwanji kuno kuli vuto over. Ndio mawu anu tsopano kwa adindo kandi MP yo kandi mtsogoleri wa dziko amene akuti satira pa program imeneyi mwauza zotani? Chinthu chabwino watikilengo zonse anthu akuno kumzimba kuno. Chifukwa palibe chamene tizivapo tionapo chinthu cha mphamvu chamene anachitapo. Zimuchitika za wakawaka. Za chabe chabe. Chabwino. Pacha dzina lija? Nene Charles. Chabwino. Chazia. Mr. Chazia. Yeah. Naonga chomene. Yeah. Ndi mmene tamalizira programu yathu ya lero ya Dangalanga pano pa Times. Timalondola za project ya University ya Mombera kuno kumzimba, kufunsa wanthu kuti kodi mmene imabwera project imeneyi amayembekezera zotani, nanga pano chiyembekezo chawo chada chimodzimodzi. Anthu alongosola ku programu imeneyi kuti university yayimakaye zimene zikuwadetsa nkhawa kuti izatha liti. Mongokumbusana, mwala wa maziko unayikidwa zaka 5 zapitazo, koma kufikira pano chachikulu chimene chachitika ndi msewu mkatikati mwa university imeneyi komanso mpanda amene wazungulira imene izakhale University ya Mombera. Kodi akuluakulu aboma nkutipo chani pa nkhani imeneyi? Kodi mwina maloto amene anaumbidwa ndi mtsogoleri wakale malemu Bingu Mutharika nkuzabala zipaso tsiku lina? Ndine Feston Malekezo, ndakondwa kuti munakhala amenepo kutsatira programu ya Dangalanga pano pa Times.